Изеннер, Михаил Алексеевич. Изеннер, изеннер, я. Сірер Ӧӧркі Чӧпті тӧстирінде араласхан кізізер, а пӱӱл Ӧӧркі Чӧп тӧстелгеннең пеер 25 чылын таныхтапча. Сірернің хозымыңар че пу кирекке хайдағдыр, хайди пастаазар, хайди килгезер сірер Ӧӧркі Чӧпсер, аннаңар чоохтап пиріңер. Ну, сірер орта чоохтапчазар, что Ӧӧркі Чӧбінің пістің нинҷе 25 чыл нооза пӱӱл толған. Вот, піс, мин даа пу депутат тоозында, име, глава района тоғынғаным Асхыста, анаң Алтай районда тоғынғам, анаң командировка айлы 2 чыл анда тоғынғам Москвада, постпредствода. Анаң хаҷан килгем пеер, то депутаттаң полысхам Алтай районның, Алтай аймағының. И вот нинҷе пис созыв мин уже мында пістің Верховный Совет или Ӧӧркі Чӧбінің мин мында тоғынчам. Вот, пис созыв и пис хати мин комитет пістің по местному самоуправлению, хайди орыстап чоохтирға, и межнациональным отношениям. Мына мындағ улуғ общественный организациялар, вот, уже пис созыв мин анда тоғынчам. Пу чылда сірер орта чоохтазар, что 25 чыл пістің Ӧӧркі Чӧбінің, вот, тоғызы. Но кӧп депутаттар полғаннар нооза. Тігі чылларда нинҷе кізі, 100 кізі полған, ам чарым только. Вот. Но тоғыс всё равно андағ ох улуғ тоғыс апарчабыс. Вот если пу 25 чыл кӧр поларға, то нинҷе закон піс пӱдір салғабыс, хол депутаттар пиргеннер, 1200 мына мындағ законнар пу Верховный Совет, Ӧӧркі Чӧбінің піс удур салғабыс. Вот, базовый законнар, кӧп базовый законнар. Тігі чылларда хайдағ закон, наа закон полған, Декларация о независимости, мына піди тееннер. Анаң пасха федеральный законнар сыхчалар. И піске мынымда субъекті, Хакасияда республика, андағ ох закон кирек, административный кодекс, мына піди, земельный кодекс, прай пу правоприменение кирек нооза полған. Кізілерге чуртирға кирек, семейный кодекс, мына піди. Вот, кӧп законнар пістің комитетте, вот, удурғабыс, вот, по местному самоуправлению, хайди пу муниципалитеттер, вот, тігі чылларда полған 100 муниципалитеттер, ам ікі муниципалитет чоғыл Таштып райондағы. Пістің базовый, только пістің комитеттің базовый законнар алғабыс 40 закон. Вот только пістің комитеттер. Ол пастағы хығыртығның депутаттары че пастағызына сессияға чыылысханда сірер тоғыс кӱн аймах сурығларны ӱзӱргезер. Сірер анда даа ол туста пу республиканы тӧстирге чарадығ алғазар. Ол анда даа тоғыс че сидік полған ма, хайди парған ӱзӱріглер? Вот, хайдағ анда тігі чылларда чуртас полған. Наа общество уже полысхан. Тігі общество или хайди СССР уже тоғыр парысхан. Ам наа Россия полған. Килгеннер пасха кізілер, наа законнар, наа депутаттар, хотя мин тігі чылларда тоже депутат полғам нооза. Кнезь полғам Алтай районда, анаң секретарь райкомда мин Асхыста полғам. А олар мына піди тоже депутаттар областного совета хайди тирге. Ам наа депутаттар, мына піди 100, мин уже чоохтаам, наа кізілер килгеннер, и мына піди и врачтар, и главалар анда полғаннар, и хайди тирге пу руководитель нимелер, пу улуғ предприятиелер, если орыстап чоохтирға, разношёрстный мына піди. Вот. А мына мында надо было закон пазарға надо, юристтер кирек. 10 кӱн на самом деле мына піди одырғабыс, сессияда хол пирчебіс, анда Галина Яковлевна Ремишевская тіпче, мин врач, мында, если кемге кирек полыс, полыс пирем, иди полған даже. Пӱӱнгі кӱнде сессия пір ле кӱнге ирт парыбысча, кӱн сорина 20 азыра сурығ, пірееде 30-ха чағын полча, сірер аны пір ле кӱнге ӱзӱрібісчезер. Пӱӱнгі кӱнде че пу ирткен чылларның хыринда тоғынарға сала ниик, я? Ну, мин сағынчам, Владимир Николаевич мына піди чахсы команданы таап алған. Мин всё время тіпчем, что и ол позы тіпче, что пӱӱн килгеннер профессионалы. Вот. Если наа кізі килче, то помощниктер, советниктер, аппарат, юридический мына піди пістің отдел, анда специалисттер, юристтер одырчалар нооза. И пӱӱн, конечно, ниик мына піди тоғынарға или тігі чылларда, или пу вот кӱннерде. И мин сағынчам, что уже кім килче, то уже всё равно кӧмес-кӧмес законнарны пілчелер нооза. Вот мин уже нинҷе вот чыл тоғынчам, уже почти что 20 чыл. Пос законнарны мин уже прай пілчем. Вот, кӧмес-кӧмес анда федеральный Госдумадаң хайдағ-да мына піди изменение если итчелер, то піс пілчебіс. Вот, изменение кирек пе піске или кирек чоғыл. Даже мына піди законопроекттің, если аннаң депутат Госдумалар сыхчалар, пеер сыхчалар субъектсер. И субъект пасча заключение, позының заключение. Кирек пе пу закон или кирек чоғыл закон. Піс тоже сыхчабыс анда Москваза, Госдумаза. Если мына піди хайдағ-да закон кирек прямо, піс законодательный инициатива итчебіс и андар сыхчабыс Москваза. Госдумада тоже юристтер кӧрчелер. А может быть, пойдёт, а может быть, кирек, может быть, кирек чоғыл андағ закон. То есть мына мындағ тоғыс апарчабыс. Пис хығыртығ изерер сірер Алтай аймаанаң сығара Ӧӧркі Чӧпсер депутатха табылчазар. Хайди, ниме, оларның че хайдағ сурығларын пӧкчезер, ниме кирексіпчелер олар? Вот иногда мына піди кізілер сурчалар, кӧрчезің ме, Алтай аймағында, анда в основном орыс кізілер чуртапчалар, а ноға сині, тадар кізіні, мына піди тапчалар. Можно кӧп чоохтанарға, а самое главное, иди, депутаттар тоже конкретный тоғыс апарарға надо. Вот, мин вот тігі айда Ачур аалда полғам. Мына піди чыылығ полған кічіҷек коллективтерде, школада, больницада, анаң пенсионерлер мына піди асфальт тіпчелер кирек. Больницада